والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، لمن أنزم تنبع بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. بسم الله الرحمن الرحيم. تفعلوا بنا وسوف نريد أن To bɛ naan boli Naawuni sani. Bɛ naan boli Duuma Naawuni sani yaa ni o niŋ ba wula, ni bɛ di kari o, ni bɛ di karim Duuma Naawuni maa bee di mali di yiko. Bɛ naan mali, bɛ naan mali, bɛ yɛn malila kuɣusi ni bɛ kari Al'arshi Naa ŋɔ maa, ka zaŋ bɛ bɛ ʒiri naa ŋɔ maa nam ŋɔ maa zaŋ sali. Amaa bɛ ka di yiko shɛli. Kamani ti tiŋgbani yaabu zuɣu ni ti ni be hal shɛli ni, tiŋgbani yaabu ti nalima ti nalima ni be hal shɛli ni, ti ti ka tiri taba ka ʒiya. Lala ka o yɛli, Kama yaf'alu muluku dunya ba'duhum bi ba'd, ni kamani dunia nanima ni niŋ tab shɛm la, bɛ ni niŋ tab shɛm daadaa ha, ŋumbɔŋɔ ŋumbɔŋɔ bi ʒini, ŋumbɔŋɔ suhu Naawuni yiɣisi ka bɛ gba ʒini. Bɛ suhu Naawuni yiɣisi ka bɛ gba ʒini maa, bɔ yɛn kana ka o yiɣisi maa? Mali tuhi yɛn kana ka o yiɣisi ka bɛ ʒini, bɛ ku ku ba ka bɛ kari o. Daadaa ha bɛ yɛn chaŋ ti lu o kari o ka deei nam maa, ya ka baya niŋda, ka ti ba ka dihiri nam maa ʒiya, ka Naawuni yɛli lala. Di zuɣu ti karima sokam ti paai shɛli polo. Lala maa Duuma Naawuni ŋun niŋ kasi, Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna hu. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. To ka Duuma maa bi zani ka yɛri ba, Ŋun Naawuni nam di niŋ kasi, a ni yaa din kasi pam. Ka du ka binshɛɣu ku tooi kana ti puuni lahi ʒi shɛli bɛ ni ŋmari maa, bɛ ni nya ka yɛri shɛli maa di zaa di bi tooi tum tuma, ka naan li ma ti naan yɛri ba wula, Tusabbihu lahu samaawaatu sab'u. Tusabbihu lahu samaawaatu sab'u wal ardu wa man fiihin. To o bi zaŋ li ka yɛri ti ni a ni yɛn sagbana di o puuni maa, Binshɛɣukam, binshɛɣukam din be di puuni zaaha, di zaa salimla Duuma Naawuni. Sagbana dibu puuni ŋɔ ni tiŋgbani dibu puuni ŋɔ, ardi tiŋgbani dibu puuni ŋɔ maa, di zaa binshɛɣukam din be di ni, di nyɛla ban salim Duuma Naawuni ka niŋ Naawuni kasi, bɛ ŋmiri ʒiri pari Naawuni, bɛ nyɛla ban doli Duuma Naawuni ni kuli nam ba bahi di tum tuun shɛli di ka bɛ bi tumda. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Saboda mun sani kana ku yarda wani yɛrɛ tiŋgbani tiŋgbani dubu puuni maa binshɛɣu kam din be din ni dubu puuni ŋɔ ni salo mi din be din be la din be bahigu ha din be n ŋwana ka o wuhi ti maa ti ni ʒi shɛli ti ni be shɛli ŋɔ ma ti mi ni tiŋgbani m-bala ka o lee wuhi ti di pala kom zuɣu kom maa nyaaŋa buɣim Ka buɣim maa nyaaŋa din pahi dibaa anahi maa zaa, ti mi binshɛɣu, ti mi binshɛɣu di bela binyɛra m-pali li, ka mi zaa bi salimla Duuma Naawuni. Lala n-nyɛ sagbana gba zaa ha, bɛ zaa bɛ nyɛla ban salim Duuma Naawuni zuɣusaanim maa, bɛ nyɛla ban salim Duuma Naawuni. Amaa ti ʒi ba, bɛ mi zaa nyɛla ban salim Duuma Naawuni, bɛ bi niŋ chɛfirinim, bɛ bi niŋ chɛfirinim niŋ Duuma Naawuni. To di saha ka yi ni o man fihinna tiŋgbani maa ti ban be di ni dunia ŋɔ ni fihinna min al-makhlukat, ban namda shɛŋa din be di ni zaaha, di salima Duuma Naawuni, ti ni ninsalinima, ban pa ninsalinima, ka bɛ zani kana ti a wa inna min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ay wa ma min shay'in fi hadha al-wujud, binshɛɣu kani tiŋgbani ŋɔ maa ni illa natiqun bi azmati llahi, faashee lala bini maa nyɛla wula, ban tɔɣisiri yɛltɔɣa ka di nyɛla Duuma Naawuni ka bɛ tibira. Bɛ tibila Naawuni shɛli wahdaniyatuhu jalla wa ala, Duuma Naawuni nambu ka galisi ŋɔ maa din ka bɛ gaŋsira ka saligim Duuma Naawuni ni di zaɣ yino kam zaaha, sagbana saligimi, tiŋgbani saligimi, ni ban be di puuni ti tabitila ninsalinima puri puri ka bɔri maa puri ti puri maa puuni zaaha. Di salima Duuma Naawuni. Bimbila shɛŋa din yiri di puuni na, ti shɛŋa din yirina di puuni, di zaa di salima Duuma Naawuni. Kom shɛŋa din do tiŋgbani maa ni ka ʒi ka zo ka zɔra, di zaa nyɛla ban salima Duuma Naawuni. Ti ni wumdi kom maa ni zɔra, mɔɣu ni ku doya, a ku zani di gbuni ha, a ni wum ka di niŋdi fiifiin shɛli ŋ-ŋɔ, ti ni wumdi fiifiin shɛli m-bala maa, amaa ka fiifiin ka di niŋdi maa, Naawuni ka di salima maa. Naawuni ka di salima maa. Tiŋgbani shɛli ti ni be di zuɣu kpɛri ŋɔ maa, di salima Duuma Naawuni. Ka naan bi zani ka yɛla yaa ni tuyuhuru noombihi bɛ zaa bi salimla Duuma Naawuni. Wuntaŋ kpulli maŋmaŋa o salimla Duuma Naawuni. A nyɛla bo? O lubu zaa, o lubu zaŋ chaŋ o ti yɛn lu zaa ha, Naawuni ka o salimda ha hali ti lu maa. Sagbaŋ, sagbaŋ ŋun nyɛ sagbaŋ n-ti ti sakuɣu ŋɔ la yaa, sagbaŋ salimla Duuma Naawuni. Sa shɛli o ku salim sali Duuma Naawuni, ka saa ti paai ka Duuma Naawuni ŋun sakuɣu maa bahi ti na, nimaani maa lee nyɛ sariga. Ka o niŋ sakuɣu maa bahi ti na ka salim Duuma Naawuni. Di zuɣu bɛ zaa nyɛla ban dihi tabili ka dama Duuma Naawuni Dagbaŋ maa n-nyɛ o, pa niriba ayi n-nyɛ o, sagbaŋ n-nyɛ o. N na bi tiri ninsalinima ka bɛ tiŋgbani biɛhigu shɛli, ka ti ni ti mɔri ʒiri mini Duuma Naawuni yɛla. Ti zaŋ Naawuni binnamda shɛli ŋun nam zaŋ zali ni di deei Ni niriba nyɛla Naawuni, mali ma tuma ti maŋ shɛli, ka ti tuma Naawuni zuɣu ti niŋ bɔɣa. Naawuni kul yɛn ti Shiitan tali maa puuni, o daa ti ku kana ti boli ŋun naa maa kɔŋko. Bismillah. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Amaa walakin la tafqahuna tasbihahum lala maa tini yaa walakin la tafhamuna tini bi baŋda tasbihahum tasbihahum bɛ ni salimdi ma Naawuni shɛli maa bɛ ni Naawuni salima maa yaa li'annaha laysat bilugatikum di pala ti ni Dagbaŋ shɛli ti ni bee ti Kamansi bee ti Biɛhigu bee ti Silimiinsili aai ka ti luganima ka ti ka ti yɛltɔɣa ni ka bɛ yɛri maa bɛ yɛltɔɣa bela di ko ka chɛ ti gba yɛltɔɣa ka di be di ko to lala naa ŋɔ maa ka ti mali o jɛmda lala naa ŋɔ maa ka ti yɛli ni o kani ka zaŋ bin ka zaŋ bin bin o bin namda shɛli zaŋ lɛbi Naawuni lala naa ŋɔ maa ka ti tɛha kamani ti kpi ti ku paagi o ti kpi ti ku paai lala naa maa o tiŋgbani ʒili ti bi labi ku paai naa o ti niŋ halafa Naawuni zuɣu ti niŋ bɔɣa to bismillah. Innahu kana haliman ghafura. To ni baŋ ka dama dama Naawuni maa yaa Haliman Ghafura, ay innahu ta'ala, Naawuni so ŋun nam duka galisi maa yaa Halimun bi ibad, ni nambo zɔri n-nyɛ o, ni o zaŋ chaŋ zaŋ chaŋ o daba sani, suɣulo lana n-nyɛ o zaŋ chaŋ o daba sani, o bi bɔri yom yoma, o bi bɔri yoma, la yu'ajjal man asɔra bil uquba, ŋun kpe o taali ni o bi niŋdi yom yoma n-gbaari o azaaba gbaabu, o bi niŋdi o yoma n-gbaari o azaaba gbaabu, Haliman bala. Ayibu, nambɔzɔri n-nyɛ o, yi pa nambɔzɔri n-nyɛ o, yi saha shɛli bɛ ni zaŋ bɛ ni piligi ban ku pili zaŋ di yuli maa buɣa maa buɣu zaŋ zali m-me buɣili zaŋ zali bee n-zaŋ dɔɣu zaŋ zali ka yi di buɣili n-nyɛ o maa, man o lana n-ku ba di saha maa. Dindali maa noo, di nyɛla ti ni daadam ni bɔŋɔ ka so ku niŋ alaafee m-mali ŋme n-ku n dali, dama a mali yaarilim. Amaa Naawuni a nambo niriba n-nyɛ o, nambɔzɔri n-nyɛ o, o bi yɛn gbaagi azaaba gbaagi o. O ku yɛn niŋla zim pini ka a ku be di puuni, o ti yu a. Ka a niŋ wula din nyɛ Gafuur maa? O ti yu a ka a niŋ wula ka a niŋ tuuba Gafuur liman taaba wa anaaba ka a labimi a labimi ti niŋ tuuba ka o chɛ m-paŋ a, amaa a yi ku biɛri puuni n-ku biɛri ni n-ku biɛri ni ka lɔri ti niŋ tuuba to ŋuna yɛlli n-nyɛ lala daadam maa Naawuni zo n-ti niŋ paŋ a. O ti chɛ ma. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وإذا قرأت يا محمد صلى الله عليه وسلم قرآن أتكرم أبو كرم قرآن ما ينتبه على هؤلاء المشركين الذين لا يصدقون بالآخرة ati kasashe abu karim Qur'an ma anti ne musa ba mu tiye ma nan mana wannan. جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. جعلنا بينك وبينهم حجابا أتشكر بسوسونيا أسانسان كم بسانيا نبغى نفهم ترى القرآن شيء أكرمنا كشيء كم ذا مكتوب بمرو hikima na hikima ma shɛli m-bala maa bɛ ni ku be yirim shɛli la ka naa pa zaŋ bɛ yirim maa zaŋ labisi ka anabi karindi Kur'an maa tiri ba ka bɛ yɛli yɛltɔɣa weeweei di puuni ka bɛ ni bɔri shɛli. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه. Ka ti Naawuni chɛ ka bɛ suhuri ni bɛ ni pun n kpeeni la, ka ti chɛ bɛ suhuri ni أكنة أن يفقهوه أي وجعلنا في قلوب هؤلاء الكفار chɛfurinim maa suhuri puuni أغشية ka bintaɣirigu taɣili لئلا يفهموا القرآن ka chɛ ka bɛ niŋ fahimta ni Qur'an shɛli a ni karindi maa. A zuɣu ti niŋ bɔŋɔ saha maa di tuya ni ti niŋ la Naawuni zuɣu biɛɣu kam zaaha a ku ʒiya ka a naŋgbani di ku ka bɛ nyɛ Naawuni ka a ku sarindi a naŋgbani di ku ka a ku sarindi Naawuni dama Qur'an maa o chɛ ka nyin tiba ka di wumdi n karindi bɛ kala ka di wumdi ka di wumdi ka karinda nyam ti ni ʒiya ŋɔ ti ma ni maa ti bee ni maa ti ti yɛ paɣaba ka tinsi ka tinsi ka bɛ yi n kana ti ʒiya bɛ wum ka di nyɛla Qur'an zuɣu ka ti ʒiya maa ka shɛba ban ku be di nini ni ka Naawuni niŋ o la ka bɛ tiba ŋari ka fɔŋdi ka fɔŋdi wumbu ka fɔŋ wumbu nyami nyam ti yɛ paɣa ti ma n ma laadi nyam ma laadi a bi nyɛ o la o ŋmanila paɣasarili amaa ka di nyɛla ninkuru mini ninkuru mini ninkuru nyam kuri amaa ni niŋ so ka o naan bi zaŋli n do yiŋa ka zaŋli n kpuɣiri yɛlo yɛlo kanna. Ti ʒiina yɛli yɛli doo na ti suhuri a ti dinga pam mini tuun doo bee bɛ puɣi kana so puɣi kana ko n ti yɛn tiligi ko ni niŋ ni o chɛra ni o bo zaa bɔri anfaani Naawuni na ti chɛ bi ti ti bani maa ti yɛb doo maa ti paɣa ma ni ka di kpɛ maa n teemi ti yɛb paɣa ma laadi o yidana maa ŋun nyɛ ti booni wula ti yɛba n ba n ba la ʒɛya dam wonderful man wonderful man ŋɔ o ma dɔɣiro ŋun daa gbaagi n ba nuu ni n ʒi o hali ni kuma n ʒi o hali ni kuma ti ŋun kari zuɣu ŋɔ ka n ba karim kura maa zuɣu kura maa ti bi gili dunia zaa su ka bɔri niŋsa niŋdi aliheri maa a ni o ni daa lee tuɣi shɛli maa ka din doli bihi ti doli ninkura zaa ŋɔ yɛm ba ni paai shɛli ka Qur'an kuli muɣisi o zuɣu hali ka o biɛra o biɛra ka o ku zaŋ ʒini o ni zaŋ li yina Naawuni zom ti nambɔɣu ti ninkura maa ka tarigi kpe ŋɔ ku tooi la saha maa ka ti tooi boliboli di zaa yuya di galisiya maa ku Qur'an maa kuli niŋ shɛli anfaani a ni ma chɛ ti ni salimi Naawuni biɛɣu kam biɛɣu kam Naawuni Naawuni niŋmi ti tatariga a ni chaŋ ti zaŋ li ka di tum tuma ni ka ti tuma. وفي آذانهم وقرا والعياذ بالله ni ban tiba ni ti kpurilim ni shɛm beni yamna'uhum ka di moodi ba min istima'ihi ni bɛ wum Qur'an maa bini pili o pili suuna a yɛla bo ka tiba ŋɔ maa ka di niŋ wula ka ti kpurilim tɛmpirili tɛmpirili bee la ka di ba yɛla ti kpurilim ni bɛ wumda ka ti chana. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده To ni a ti teegi a Duuma Naawuni yɛla Qur'an puuni o kɔŋko maa o kɔŋko ka a teegi. ولوا على أدبارهم نفورا Di saha ni a ti teei Duuma Naawuni a yi zaa wa idha wahadat awladallah a ti teei a ti gamsiri a Duuma Naawuni yuli maa wa anta tatlu al-Qur'an ka a nyɛ ŋun karindi Qur'an farra al-mushrikuna min dhalika lala shɛfirili maa bɛ zɔrimi lala zuɣu bɛ zɔrimi ka chɛ wula ni ti wum tawhidi shɛli a ni yɛn yɛli maa Naawuni a ni gamsiri Naawuni kɔŋko maa nyɛ ka bɛ zɔra. نحن أعلم بما يستمعون به أي كلمة أي نحن أعلم تمنيا بأمي التي يستمعون من أجلها القرآن وهي الاستهزاء والسخرية بان جيبون دمايا تنمي من شغل بي والسخرية بان بكل جمع نبوغ القرآن ومايا كرنيا بيقول كرنيا يري يري كبيا زنا على محمد صلى الله عليه وسلم كرنيا نو يري يري كبلو دي سنغ سنغ فكان كان المشركون يجلسون عند النبي صلى الله عليه وسلم من المشركين مبارك تجي محمد صلى الله عليه وسلم in kuli hituro ni ban wumla Qur'an maa ashe bi mi bi mala bi niya ni ban wumla Qur'an ka nyɛla bi niya nyɛla bil istihzaa ni bi niŋ anabi yiri yiri di wumbu maa ka yɛra ka ka sɔɣiri yɛrila taba yɛltɔɣa ka ʒiya maa bi wum na bi yi saha ka bi ka ti niŋ anabi yiri yiri ka nima na daa siɣisi ayo maa na n ti yihi anabi nuu a nyɛla n ti paɣa yihi anabi nuu ka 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 chɛ lala istihzaa shi yiri yiri shɛli ni shɛ shɛli bin ŋmari paɣa ŋuna Qur'an Naawuni maa ka lee lan zaŋ li niŋ wula n kpaŋsila n wuhi ba zaɣ biɛtali bini bɛ hali shɛli bɛ bi chɛri ka bɛ o nia zaɣ biɛɣu zaŋ tiba. إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى يستمعون إليك بهم أي هنا يستمعون إلى قراءتك يا محمد صلى الله عليه وسلم ساشر بنقول بنقول القرآن كربو أسماء إذ هم وإذ هم نجوى من يبن ولا بزمان بن نمتين بني ساشر بن يقول القرآن أسماء يا دكتور بقول القرآن ما بنام ما يا كان شيء يرى تبيته سر سحسن لنا ناس سحية تبيته سحسن لنا كان أنا كمان يري نعم إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا والعياذ بالله نعم كنت كتنتي يتوفيرنا نعم كنت تزلال الزاكمية بين بيئة هنا يقول الأولئك الفجرة ما تتبعون إلا رجلا سحورا هنا in ibidol ben sho ikubidol so ikubidol so na tema zuwa ban ji mun zuwa su ba bin bin yarta shan Na yɛra taba yaa, yi bi doli shɛli, yi ku dolila doo ŋɔ maa ka binshɛɣu, yi bi doli so, yi bi doli ŋɔ maa doo ŋɔ binshɛɣu zuɣu yaa, naɣila o naɣ ku nyɛla, o pa binshɛɣu nyɛla, o ku nyɛla ŋun di bee sihira la n-nyɛ o, ka o lan nyɛ alizini kpe o, alizini m-kpe o ka o yɛri shɛm maa, sihira alizininim maa n-yiri yɛtɔɣa niŋdi o maa, ka o nyɛ sihira lana, di zuɣu o ka pa binshɛɣu n-nyɛ o. Di zuɣu bɛ gabila yɛtɔɣa tiri o ka o mali li n-gabiri tiri ya ka yɛli ni ŋun niŋla waazu tiri ya ba. Yɛtɔɣa ŋɔ ku doya. انظر كيف ضربوا لك الأمثال. Ka ni ŋuna bi zani ka yɛri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Unzur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka lihima ka niŋ lahiʒiba. Kaifa yaquluna taratan anka innaka sahirun, Teema ni saha shɛli bɛ yɛmiya, Hmm, a nyɛla sihiralana, bee Annabi ka bɛ yɛri maa, innaka sahirun, sihiralana n-nyɛ a. Wa taratan innaka sha'irun, shɛli ni ka bɛ yɛri ya, sha'irun, yili yini n-nyɛ o, o ni niŋ shɛli maa zaa yili m-bala, yili yini m-bala maa, ti yili yini maa ni ku yili yili shɛŋa, di ku bi zaa yili yini maa. Wa taratan, shɛli ni ka bɛ yɛri innaka majnun, Yiya kuli yo Annabi Muhammad o Muhammad a yiya sallallahu alaihi wasallam yiya kuli yo o ka dumo فضلوا ka barigi zaaha فلا يستطيعون سبيلا. O ka dollu bi hadha al-buhtan wa zur ni bi ku barigi bi zaaha ni ʒi shɛli bini ŋmari ŋɔ maa ni bini bi nya ka yɛri shɛli ŋɔ maa ka kari baŋsim ka yɛri li ni ʒi shɛli bini ŋmari ŋɔ maa zaa ka di barigi ba. Di barigi ba maai bo, fala yastati'una sabila, bɛ ku tooi baŋ soli suŋ maa, bɛ ku tooi baŋ soli suŋ maa n-doli li halli nti tirigi nti kpe Aljanna. Faashee so biɛɣu maa ka bɛ naɣ ku yɛn doli. Bɛ yi doli so biɛɣu ŋɔ maa ka di ʒi ba hali ti niŋ ya puuni, ti niŋ so du biɛɣu maa mi puuni, Naawuni zuɣu ti niŋ bɔɣu. Naawuni chɛ o ti teei kpaŋ ti. Dama na chɛ ka ti nyɛla ban ku yɛn zaŋ ŋun Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ ka di tum tuma. Daa ka ti zaŋ ka di tum tuma ti ti ban mi kam zaa biri maa Duuma Naawuni yi ba labisi na. Biriginsim maa di galisiya pam. Ti pam nyɛla ban nyɛ ban ku puhiri jiŋli ŋɔ maa ka zaŋ Kur'an n-to n-saŋ ti sɔŋ ti tooni. Hali ti shɛba karimla Kur'ani, shɛba karim Kur'ani, shɛba mi bi karim amaa o wumdi Kur'an ka puhiri jiŋli amaa o nyɛla o niŋla wula? O bilibila buɣa buɣa ŋɔ n-ti yɛmaŋli ni tima tima buɣa buɣa tima tima maa. To sani a ni ti yɛmaŋli di ŋuna a kuhi lu. A kuhi lu a lab a maŋa, a niŋ a maŋ zamba, dama Naawuni yihim ti di puuni, ka Naawuni yihim yihim ba di puuni. Yɛlli kam zaa ha, zaŋ a maŋ chaŋ Naawuni sani. A zaŋ a maŋ lab a Duuma Naawuni sani, insha Allah, Duuma Naawuni nyɛla ŋun yɛn niŋ li a. Ŋun yɛn deeg a yɛla a yɛla kam zaa ha, o ni o ni lihi li ka di chaŋ viɛnyɛliŋga ka Naawuni o zaŋ ti nambɔɣu ka chɛ ti taya paŋ ti. Dinnim maa zaa nyɛ ti ni be hal shɛŋa din bi viɛla. Ti ni be hal shɛŋa din bi viɛli maa, insha Allah, Naawuni o yihi n-ti hal shɛli din bi viɛli maa ni. Dalim paɣaba ti kɔŋ zuŋɔ dama ti kpuɣila paɣaba yɛltɔɣa kanna. Di zuɣu zuŋɔ mi ni nyɛ jummaa maa, ti ku yɛn tɔɣisila jummaa yɛltɔɣa biɛla. Paɣaba yɛltɔɣa maa, ti ku yɛn tɔɣisila paɣaba yɛltɔɣa maa zaɣ bilifu biɛla. Paɣa haki ni ku nyɛ shɛli doo gba zaa zuɣu. Ni yim doo, paɣa haki biɛla a zuɣu. A yi ku yɛn di shɛli ti o gba di li. Di dii dee take away ni niŋgbuna ŋɔ ka chɛ ka ŋun chaŋ ti di saɣituliga ni kuuka bee kookoo bee ka a nyu tii ni gɛla ka chɛ ka paɣa maa ŋun nyu kooko ni maasa la kpaŋa maa ka yi zaa di zaɣ yinga. Di bi galisi zaŋ da kookoo ni maasa ka yi zaa ŋubi yi zaa nyu bee di mi galisi ka zaŋ da a niŋ tii ni gɛla ka yi zaa nyu amaa ka yi naan zaŋ li n-da zaɣ nyaɣisim ŋɔ na nti sɔɣi di li ka naan zaŋ ŋɔ maa na nti zaŋ ti o ka o di haramu n-nyɛ li mini ba duu zuɣu. Naan ku yɛn di shɛm dihi maa paɣa lala. A yɛn ye shɛm yɛli maa paɣa lala. A paɣa ka a ye o. Di zuɣu ni a mi di ŋmɛr o nti ti o daŋa, di ŋmɛr o nini polo n-ti o daŋa farisi ŋɔ, di ku nyɛla kpahibu ka a yɛn kpahi o zuɣu o ni niŋ binshɛɣu ka di bala. Di zuɣu a be ka a zo ka chɛ o dooshee n-nya o hankali ni labi na. Ka di zuɣu ti yidaanima, ti mini paɣa, ti mi gba yidaanima maa yɛla zooi ti zuɣu ti zuɣu pam. Ti paɣaba maa yɛlimaŋli ʒiɛliɣi maa ti je tibu, ti shɛba beni ti mali ti bi tira, shɛba mi bi ka. To ban ka maa di ti fabindi yɛrili n-yɛri paɣa ti paɣa shɛba ban nyɛ ban niŋ yidaanima maa bindiri suɣilo ka sɔŋdi ba. A o ni ka maa ka a mini o ka, ka chaŋ ti di samli nagbani ti niŋ Naawuni ni a ni ka ka a lo samli maa. Amaa ka o mali ka zaɣisi ni o ku ti ŋɔ maa ŋuna din bi viɛla, biɛɣu chiyaama yɛlli sa nyɛla la duu gba zaa. Di zuɣu ka Naawuni pun yɛli maa ni a yi ko ku paai shɛli ka a yɛn kpuɣi. Yi ko bi paai dibanahi dibata, yi ko bi paai dibayi, ka a kpuɣi dibata dibanahi na bee dibayina, yi ko mi bi paai lala, ka a naan zaŋ din kpalim maa zaa n-dalim yino ŋun na ŋun na nyɛ sani la zaɣ palli la, ka naan chɛ ŋun pun dɔɣi bihi ata bihi anahi la, o diri wahala. Di bi niŋ kamaata doo yi be lala halli puuni, Chaɣani Chiyaama o gba sani o gba sani dee m-be halika puuni, dama bɛ sani deei bɛ sani yuusa. Bɛ deei bɔ n-yɛn kpalim? Naawuni zom ti nam bɔŋɔ. Ka di zuɣu ka ti yidaannim maa ti suhuri yi gba zaa ni yi kpaŋ yimaŋa ka tooi lihiri paɣiba maa viɛnyɛliŋga. Paɣiba maa ban mi kpe yila, bɛ gba mi gba zaa kpaŋ maŋ ka bɛ labina bɛ labina ti niŋ wula nti nti niŋ viɛnyɛliŋga nti nti ti ka ti deei ti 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 zaa nya zuɣusuŋ dunia ŋɔ hal ni chiyaama. Naawuni niŋmi ti ka tari lala. Naawuni zom ti nam bɔŋɔ. Ka zuŋɔ zuŋɔ nyɛla ti deei ti jumma ka ti yɛn kuli yɛn teei jumma daanfaani biɛla ni jumma dabisili ŋɔ ti ni jumma bɛ ni zali jumma ŋɔ maa zaŋ ti ti maa ni dabisili maa anfaani shɛŋa din be di puuni pam maa di galisiya pam ti niŋ nimmoo ka ti ka ti tooi chani jumma maa ni ti puhiri jumma a yi chaŋ la a mali laara pam ti shɛba mi niŋla vunyɛɣili n-je jumma maa ni chandi di zuɣu ti yi kpaŋ ti maŋ chana ti naan su di nyɛla din yɛn viɛla. An Abi Bakr radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alayhi wa sallam Naawuni zom ti nambɔɣu ti mi yɛn chaŋ jumma maa ti lan paɣibu ŋuna ti zaɣima zuɣu daa ka ti mi ʒili yiŋa ka ti bi chani ti bi chani jiŋli ni zaɣima zuɣu dama Anabi sallallahu alayhi wa sallam daa daa kana ka zaŋ adiini maa na ka bi yiri ka paɣaba maa yirina ka dabba yirina ka dabba maa ti ŋme kuŋa ka bi mahigira Bɛ mahigira paɣa maa ni yina bɛ zahim maa, doo maa kuli nyɛ bɛ mahigirimi, ka bɛ mahigiri ka labi kuni ti niŋ n-labiri suri kom ka yirina, n-labiri suri kom ka yirina, ka di ti nya Sayyidina Ali m-bala ka ŋun nyɛ ni o yɛli Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n-nyɛ di faari ba shɛm ŋɔ, ka daa zaŋ yɛtɔɣa maa ti Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka daa ka Anabi daa yɛli dunduni ŋɔ na paɣaba maa zaa bɛ kpala nyaŋ ku dini bɛ lan yina sambani ni. Din nyaaŋa ka a naan tahi aya maa na nti wuhi ti ni paɣaba ti ni yɛn yiri neen shɛŋa n-yina n-kana jiŋli ni. Nana Aisha yɛli, Di aya maa ni daa siɣi na ka paɣaba muɣisi bɛ maŋa, bɛ daa yi chani, bɛ bi lahi chani lala, bɛ chanimi n-zaŋ bɛ maŋ baɣisi dikpuni, baɣisi dikpuni hali ti kana ti kpe, di daa bi lahi di ŋmani kaman ninsal daa lahi nyɛri ba la. Ma di zuɣu kaman cheeni, n daa yɛli, n sa yɛli cheeni la yɛltɔɣa la, daliri n-daa bala, cheeni shɛli din be ti gbaya ni la, ka ti ni zaŋ li yina ka di doya maa, dini m-bi viɛli maa. Cheeni maa, di gba yuli be hadiisi maa puuni. Cheeni ŋɔ, Bɛ daa bɛ daa zaŋ cheeni maa niŋ bɛ yɛri m-bala maa ka bɛ zaŋ niŋ bɛ gbaya ni. Bɛ chani kabikabikab maa di damdimi. Ka di damdi maa dɔbba yi ʒiya ka bɛ baŋ ka bɛ baŋ kaman di kumdimi ka bɛ baŋ kaman paɣa n-chani maa. Di bi tu ni a zaŋ niŋ ka bɛ baŋ ni paɣa n-chani maa. Ka Naawuni zaŋ di zaa na aya hadisi maa puuni ni nyini paɣa ni a chani a yɛn chana ni chani balimbali di chani n-ŋmɛri a zaŋ a ni bindiri tiŋ ka ban ʒiya maa ka bɛ baŋ liyu'lam maa yukhfiina min zinatihinna to ka Naawuni zaŋ li na. Di zuɣu yɛtɔɣa pam beni ka Naawuni zali li zaŋ ti ti. Din daa niŋ lala ka bɛ kari ba ka bɛ kpalim ʒi yiŋ maa, ka di muɣisi ba gba zaa. Dama naa Abiro jɛmaati puhi ka laara pishi ni chɛ yiŋ ŋɔ, ka a puhi a kɔŋko laara gaŋa. Laara gaŋ ŋɔ mi, a ka kaɣa yuli ka ti paai buta laara a guri maa jɛŋa labi. To nimaani maa ka dabiɛm muɣisi o muɣisi ba ka bɛ gba yina ti zaŋ bɛ buɣinsi na, ka Naawuni naan zaŋ aayanim maa ti wuhi ti ba yinda jiŋli ni, amaa nyɛ ti ni yɛn limsi ti maŋ shɛm ka yirina. Di zuɣu ti mi ni chani ti jiŋa ni zuŋɔ ti zaamani ŋɔ maa. Ti cheenim domi, cheeni kara maa domi ka ti kpariti maa doya, sati maa bi pari viɛnyɛliŋga. Zuŋduma Naawuni, o yihi n-ti di puuni. Ti ma, ti manim mini ban, ti manim ban wumda, ti yi wum ti ni yɛli n-ti paɣisara maa, amiliya bihi la, bɛ kpaŋ maŋ ka bɛ limsiri bɛ sariti maa, ka cheeni bi yirina, ka tikpara bi yirina, ka bansi bi yirina, pumpɔŋɔ ti puhiri di zaaha. Bansi maa ni cheeni maa, di zaa ni mali laɣ kara maa, ti chemi ka di zaa doya. Di di bi do samban ni, di saha maa a, a, a luhi a maŋa, a jiŋli ku tum tuma. A yina chana bɛ ku yɛn nirima mi hali ka a ti labina a ti lahi kpe duu ka bɛ naan chɛ a naai To doo kam mi zaaha ŋun niŋ yɛda ti o paɣa ni o yimna lala ni o dresim lala, to doo maa do lu m-bala m-bo al-dayus la yadkhulul janna, Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu do lu zaa ni o ku kpe alijanna. A paɣa bɛ hali shɛŋa din bi viɛla ka a lihiri li ka o kpɛri tiŋa kpɛri ka a zaŋ nyin baɣa n-kani ka ban nyɛri ba ka di nyɛ zaɣ viɛlli. Di zuɣu paɣaba maa bɛ shɛba beni bɛ yi daa ni maɣisi ni o di dirɛsi lala ni o di dirɛsi lala dirɛsi o di mirisi o di mirisi o maŋa o ku yimla o ni bɔri shɛli. Di saha to Naawuni yihi ti ba yidaannim maa di puuni ni a chaɣ bɛ yuli ti na ka paɣisi dama ti ba yidaannim labisi ti kpɛhi nimaani maa bee ka lala. Naawuni yihi bɛ zaa ha di puuni. Naawuni niŋ ti ka tari. An Abi Bakr radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Abu Bakr n-yɛli ŋɔ ni Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yɛliya, Man iktasala yawm al-jumu'a, ŋun su kom Juma'a dali, Juma da ka su juma ko kafara anhu zunubahu a zunusi zana a zunusi na wani yi halaka o yi ha zunusi amilan ce ai ai su kin juma ma ne ai su kin juma ne kasar da ada a na wani ka kin juma ne balan sabla lara a kin juma ne kab jirfi na doya a jirfi biyan wadan gaba sha jirla fila shan din ya fila shirin ya zahman ka abiyan ji fila la na don kudu na karniya dun tuka mata na yi amma karshen ka kusan da fila shirin ban kusan a hannun juma ma kamar tun kuciyar da mashin ma na yi ta barku ne ci fulan ta tun fama addu'a ma sa kamar masu biyan ta ci addu'a ma no ban da gundu na ti fara addu'a to ka yelu ko no ban ma to so ti yan yelde jumle jumle to ti yan yelde biyo ka ta tuna ka jira ko na biyo ka na wannan ta kasa nisaha bi niŋa wula a ni pun tam kam zaaha bɛ yɛn niŋla wula bɛ yɛn saba la laara ishirina sana yuun pishi laara a chɛni tum juma maa viɛnyɛliŋga ka bi niŋa wula ka bi lan saba laara juma maa a chaŋ ti biɛla ka ku fo ando ka bi gabi yɛla a ni lan nyɛ laara yaha Naawuni zuɣu ti niŋ bɔŋɔ na n chaŋ ti ti ku juma maa ka di nyɛla zaɣ suŋ ka bi lan je lahabali lan doya ŋɔ yaha ni أن الله تعالى خلق منارة من فضة البيضاء نقول نملا منارة معظم كبيرة فضة زهر سنشد يزع فيل سنشد يزع فيل في جانب البيت المعمور البيت المعمور وطول المنارة المنارة ما ميو على ما 500 عام من يوم قوسن تو كمان يوم قوسن تشندي كن يامزو تو منارة ما مع البيت المعمور ما كابا سوسا ما كبيرة ما كابا سوسا ما وإذا كان يوم الجمعة الجمعة يسأل جبريل عليه الصلاة والسلام على تلك المنارة يجب الوجود المنارة ما فيؤذن مولم يسأل إسرافيل عليه الصلاة والسلام على المنبر إسرافيل بمي كان المنبر فيهتب تنه خطبة فيؤمر ميكائيل عليه السلام فميكائيل ميزان بنا جماعة فإذا فرغوا من الصلاة مثل ما معنا يقول جبريل عليه الصلاة والسلام ما حصل لي من الصواب لأجل الأذان نم يلا رشر نم يا نم والجمع والصلاة لا وهبته لجميع معزين المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. جمهور ومن ما كان ما نوزن دلارا أنزان تي عند محمد صلى الله عليه وسلم دار المشرب مون جنة وفي الوجه الأرضي ويقول إسرافيل إسرافيل من يدي عليه الصلاة والسلام ما حصل لي من الثواب لأجل الخطبة خطبة شر النوم لله شر جرفوني وهبته لجميع الخطباء في وجه الأرض من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. بزن الله رما زانت تي محمد صلى الله عليه وسلم ودار مشابه نور الخطبة أفن بنو الخطبة سلام الجنة كميكائيل بيره ne mun ba sa na zan ba pujo na zan ba kun pujo na shi mu waya la shar wani nyar kuniya wani mula ko kula ma ba zan ti ba zan la ma ti eh annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dar umma al'umma shaban ba mula ban zan ban zan ta tukuru jin na wani mula ka ta zan ti na wani mula ka ta zan ti jumma darsare eh nyasin karabira ne na ta tu tubarle kasuna ka ka bara nuni to ka ka akin da ka kin na ada du'a na fara ne ce kasuna ka na ka ka ta lahba na anna rajula ni don da do soya hamala haftata ala kibar wa zahaba ila ruha wala san o o o bun o bun de ka ko san ko san na ko o o o o zo ko da ta sun na malika ne فلما قال فلما أهزت خنطة على الحمار هرب مني وزما ابن ما أبيلوا obin ma kamar san sa dun kawana be alkama zan fahimar ma nu obun ma zo haraba ko ka bun ma bun ma zo ko mara ko mara zo to mara zo kace du masala fa kala ko ya ko to zo mo kan ba zo o zan bun bun ma ya zo mo o ya karam do bun bo bun shi ba bun yo o mara tam tin ne bun ma bun jiro na ka bun jiro kaya o ne mu kana haka tan wala tun yo ko kana nan wala kana tun ma ka bin wa min mariyar kuma ma wasu koyan koyan da kori a tun kuma ya duk ma za ni ce za ta kuma shi ta Ko umra yundi zaa wa kana yawma jumaa wa kana yawma yawma jumaa fa qultu li nafsi ko yɛlo ma salatu jumaa ahabbu ilayya min ghayriha jumaa jiŋli n yuli gari binshɛɣu kam din be di nyaaŋa ka o chɛ yɛla kam zaa ka chaŋ jumaa ni. O chaŋla jumaa ti naai jumaa zaaha ka labina yiŋa. O ni labina ka o nya ka o deei o deei o bini la buŋ la ka di ka di ka di nɛma o buŋ maa ʒe yiŋa bini maa alikama maa ka di nɛma ti ʒeya ka di nɛmna ka paɣa ni pun she ba ka paɣa ni pun she ka o lihi sa o ni paana sambani ni ka buŋ bini maa o puu maa ka di nyu kom. Ka kom fu piɛli di puuni zaaha. Ka yɛli m paɣa, Kaifa hazihi hala? Wula? Faqaala ka o yɛli, Zahaba jaaruna ila ruha fatuhana jawaalika wa huwa yazulluhu jawaalikahu. Ti yili baɣili ŋɔ n-chaŋ malika ni nti niɛm o niɛm maa, o tɛhimi kaman o dini m-bala ka o niɛm maa, o ni ti paana yiŋa ti suuna ka di nyɛla ti dini. Ka o zaŋ kana. Allahu akbar. Ka di yɛli bi dini ka o zaŋ kana ka o zaŋ o zaŋ kpɛri zaŋ ti ti to o zaŋ kpɛri zaŋ ti ti ŋɔ maa ka o lahi o zaŋ kpɛri zaŋ ti ti o to di kom maa mi wa amal arda fa ja'a ma'a min ardi jaa ti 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 yuli baɣa ŋɔ gba zaaha kom maa yili o puu maa ni n-sɔŋ hali ni na ni ti sabi ŋɔ maa ti pa ti puu ŋɔ maa. O ni nya lala, afa maa yɛli o ni nya lala yaa, falamma ra'aytu zalika taraktu umuri dunya kullaha. Allahu akbar. O ni nya nyari shɛli ŋɔ maa, ka n di chɛ dunia yɛla zaaha, wa dawamat ala ibadati wa ta'ati. Allahu akbar. O di kpalim o di kpalim jɛmla Naawuni ni Naawuni jɛma Naawuni dolibu puuni, ka yi dunia dunia laɣimbu, ti laɣim dunia kam kaman ti laɣim dunia. Ashe Naawuni dihira, a kuli nyɛla ŋun zaŋ a maŋ jɛla Duuma Naawuni ŋun dihira bee ka lala? Buŋ kuna yiŋa bɛ ka lala n-nyɛ buŋ paana yiŋa n-nyɛ bindirigu kana yiŋa ka puu baɣa kom o di wahala shɛli shehu maana Naawuni Allahu akbar zuŋ maa ka o tim ka Naawuni gba tim o shɛm maa Naawuni zaŋ ti niŋ bɔŋɔ to di saha n kɔŋ chaŋ tin kara tin di tin bo tin karim ti daadoo maa ka ti fasara maa bɛ yo بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن أمامي نورا ومن خلفي نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا وعظم لي نورا واجعل لي نورا واجعلني نورا اللهم أعطني نورا واجعل في عصبي نورا وزدني نورا وزدني نورا وزدني نورا وهب لي نورا على نور N-ti pahi haske zuɣu. Dama Naawuni tim ma haske, tim ma haske n-zaŋ ti pahi haske zuɣu. Naawuni niŋmi li ka tari ti ti. Di saha a ku vom yim ka ti saɣi bɛ ti saha maa lan ka ni yɛn niŋ aduwa. A ni vo yim yaa ka ti saɣi ka ban be yiŋ maa ka bɛ di koori zaŋ n-zaŋ sɔŋ vɔra. Allahumma ij'al. Bɛ yɛn chaŋ jiŋli ni, ti yɛn chani ka ti vɔri chana. Ti ba mi ba na, ti ba mi ba na bi baŋ yaa ka chani jiŋli ni ka a ku yɛn Duuma Naawuni, chaɣ n suhu ni ka haske kpe m-be di. Duuma chaɣ n zili zuɣu ka haske be di. Chaɣ n tiba ni, n nina ni, n zuɣusaa, n gbaya lɔŋ ni, n nudirigu, n nuzaa, ku yɛn Dagbani maa ka chɛ a. To saha yɛli ka chɛ la, maa yɛtɔɣa niŋ ŋmaagi a zuɣu ni, bale a ti lihi n-nya yɛla gabigabi yɛla soli maa ka ti yɛn paai jiŋli ni, a gabi yɛla zaa ka paai jiŋli ni, Naawuni zom ti nam bɔŋɔ saha ni beni mi. Allahumma ij'al fi qalbi nura. Allahumma ij'al fi qalbi nura. Wa fi lisani nura. Wa fi sam'i nura. Wa fi basari nura. Wa min fawqi nura. Wa min tahti nura. Wa an yamini nura. Wa an shimali nura. Wa min amami nura. Wa min khalfi nura. Waj'al fi nafsi nura. Waj'al fi nafsi nura. Wa'azim li nura. Wa'azim li nura. Wa'azim li nura. Wa'azim li nura. Waj'al li nura. Waj'al li nura. Waj'alni nura. Waj'alni nura. Allahumma a'tini nura. Allahumma a'tini nura. Waj'al fi 'asabi nura. Waj'al fi 'asabi nura. Wa fi lahmi nura. Wa fi lahmi nura. Wa fi dammi nura. Wa fi dammi nura. Wa fi sha'ri nura. Wa fi sha'ri nura. Wa fi bashari nura. Wa fi bashari nura. Allahumma ij'al li nura. Allahumma ij'al li nura. Wa fi 'idhami nura. Wa fi 'idhami nura. Wa zidni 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 nura. Wa hab li nuran 'ala nur. Hab li nuran 'ala nur. To akbir. To Naawuni mi ti ka tari. Barim bin do yinsi maa Naawuni tim ba alaafee. Naawuni tim ba alaafee. Naawuni niŋ ba ka tari. Ti bia shɛba ban galim galim maa zaa Naawuni labsim ba na. Ban nyuri binnyura, ban ban zaɣisi ka ku yɛn galim paɣaba ni dabba zaa Naawuni o labsim ba na. Goli ŋɔ dahali barika Naawuni yihim ba di puuni ka chaɣ bɛ gbaai Naawuni ka chaɣ bɛ gbaai Naawuni. Naawuni niŋ ti ka tari. To ti yaa mali tuuba lana ni o niŋ tuuba. N mali tuuba ni o niŋ tuuba. Ka o niŋ tuuba maa naai ka naan yɛli yɛtɔɣ shɛli din beni. Ti daa ti ban yɛri yɛtɔɣa ka bi nyari ka yɛrila, di ŋmanila kaman din nyɛ nolori maa ni maa ka bɛ kanna ti niŋdi tuuba maa. Imaani n-kpɛri ba. Nolori goli maa ni kana maa, man Naawuni gba nyɛla Rahima Naa. Nolori goli maa ni kani maa, rahima shɛli din be di puuni maa, di puuni shɛŋa n-kpɛri ka bɛ niŋdi tuubanim maa. Dinzuɣu bɛ ni niŋdi tuuba maa, ka bɛ pam niŋ tuuba maa ka zaŋ li bahira. Bɛ niŋ tuuba maa ka tuuba maa ka di chani pam, ka bɛ mali li ka di tum. Bɛ shɛba kpe, ti bi lahi mi ba gba, ka naan chɛ ban ka kpe. Eh? Gape. Di saha afa afa sani ti di ana ana yin karima tana na go ana yin bola ana yin bola bi yuye kana te ne n ma soya soko o biya soko o ko na Naawuni zuɣu ni karimma ni di kpe o kpe o mi hal ti paai tira. Di zuɣu ni o ni bo soli o yidan sani ka tooi kana daba ayi nti karim ka kuli. Ka ti ban be ya ŋɔ ka ti ku sirigi ʒiya. So gba zaa ha, eh, bini ŋɔ di yuli maa, tiŋ maa yuli maa, man bi sabi tiŋ maa din yuli maa. O gba zaa ha ni karim maa ni o ni kana ti karini ka kuna, o yiri tiŋ maa ni kana ti karini ka kuni o ya maa ni ha, ka chaaji maa mi galisiya. Hmm, Naawuni zom ti nambɔɣu. So gba zaa mi ti suhi aduwa ti o, o bihi bihi bi shɛba biɛrimi ka bihi ayi so mi galim ka so mi naan nyɛ ŋun dee ŋun ku galim be binyɛhiri maa puuni ka naan chɛ ban biɛri dunia ŋɔ ni a ni tim bɛ zaa alaafee. Ma so mi yaha o gba zaa tali na m-bɔri aduwa o tali nya o mi tali maa rabi dibanu ka o zaŋ tali na ka bɔri aduwa ni ti zaŋ niŋ aduwa ti o ni o laamba ka niŋ ti o maŋmaŋa ni o bihi maa Naawuni niŋ ba katara. Afa Hafsa bisimila. A ʒiɛya ti ka Ankara, o talimi a ʒi Maawuna, a ʒiɛya a yi zo gbeli, a ʒiɛya nifa bi talimi o na dungu, ka so gba zaŋ Kuraani ti o ni o zaŋ ti ka di karinda ka di laara paari o yidana. A ʒi maa mi bi talimi o na ti bɔri to ti bɔri sɔŋsim ka ŋmɛri kuŋ tiri zamaatu zaŋ kpa kuɣusi polo ŋun di ka guugi ŋun niŋ ŋun leemi ti ninni ti bɔri kuɣusi bɛnchinima ka di be bɛnchinima ti bɔrila bɛnchinima Naawuni niŋmi ti katari Naawuni yolisim ti Alhaji Abila Sogɔŋ paɣaba bɔri aduwa tiri o. Ban bɔri aduwa tiri bɛ yidaanima maa bɛ ka tariga Naawuni zom ti nambɔɣu. M ma so ŋun deei gba ka dii kuhirimi ka yɛra o yi dan kpiya ka o yɛn niŋ di ti niŋ aduwa ti o ka dii kuhira Naawuni zom ba nambɔɣu. A nya bɛ biɛri suŋ be bɛ sunsuuni maa a bi nya din be ba shɛm. Naawuni zom ba nambɔɣu ka chaɣ bɛ ba ti paai ba ni alaafee insha Allah. Ka tuuba lan maa o yimna Ti daa niŋ so tuuba n-ti hansuuni m ma ti kari ŋun ma so o bia n-daa ʒi o na ka ti daa niŋ o tuuba maa. Yuuni na ʒi m-paagi ka di pili o sɔŋ ti mi na FM liɣiri. Ɛɛn Maramatu, Maramatu nim bila i teegu bi ti ya ti ya ti na puhi ti di ti di ti nyintaa ti nyintaa mini ti sister o yuli maa Alhaji Beza paɣa Beza paɣa Accra ŋun daa ŋun daa chaŋ Umrah ka zaŋ kara tamali man tamla yuli maa man maa. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha. An la ilaha. Illallahu. Illallahu. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Rasulullahi. Rasulullahi. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha. An la ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Rasulullahi. Rasulullahi. To sister bo ka n nya ti daa diini maa ni ka kuli kpe di kpɛbu ni. N nyɛli bi ka di viɛla ka n suhu bɛ dinni mi. To zamaatu ŋɔ nyɛmi ka di nyɛ adiini viɛlli, adiini shɛli din ka kpee ni ka o suhu kpɛri ni Naawuni niŋmi ti mini o ka tari. Najat. Atakbir wan najati minan nar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyun anta daimu wa la daimu ghayrullah. Ya hayyun anta raziqu wa la raziqu ghayrullah. Ya hayyun anta daimu wa la daimu ghayrullah. Ya hayyun anta raziqu wa la raziqu ghayrullah. Ar-Rahmanu ya Allah, Rahimu ya Allah, Al-Maliku ya Allah, Al-Quddusu ya Allah. Ya hayyu anta rahimu wa la daimu ghayrullah. Ya hayyu anta raziqu wa la raziqu ghayrullah. Assalamu ya Allah, Al-Mu'minu ya Allah, Al-Muhaiminu ya Allah, Al-Azizu ya Allah, Ya hayyu anta daimu wa la daimu ghayrullah. Ya hayyu anta raziqu wa la raziqu ghayrullah. Al-Jabbaru ya Allah, Al-Mutakabbiru ya Allah, Al-Khaliqu ya Allah, Al-Bari'u ya Allah, Al-Musawwiru ya Allah, Al-Ghaffaru ya Allah, Al-Qahharu ya Allah, Al-Wahhabu ya والإكرام. ملك الملك يا الله جلال والإكرام. ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. المقسط يا الله الجامع يا الله الغني يا الله المغني يا الله المانع يا الله الضار يا الله النافع يا الله النور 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 يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الهادي يا الله البديع يا الله الباقي يا الله الوارث يا الله الرشيد يا الله الصبور يا الله الله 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 يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. أنت رازق ولا رازق غير الله. ارحمنا يا الله أكرمنا يا الله احفظنا يا الله علي يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. أطعمنا الله واسقنا يا الله والبسنا يا الله واحفظنا يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. أنت المعبود يا الله المقصود يا الله السماوات يا الله في الأرض يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. أنت رازق ولا رازق غير الله. أنت المعبود يا الله المقصود يا الله السماوات يا الله في الأرض يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. أنت رازق ولا رازق غير الله. اكشف الهم يا الله استر العورة يا الله انصر الطالب يا الله بالدعاء يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. اكشف الهم الله Yɛla duma na no niŋ wula ti su saɣasi zaa o niŋ li wula o chɛ ka di niŋ suhupiɛlli ti ti. استر العورة يا الله Ti daa shiya zaa. الله أكبر. انصر الطالب يا الله قبل دعاء يا الله. Ka sɔŋ karim bia kam ŋun bɔri karim ka niŋ wula ka deei ti zaa daa duwa. الله Nima أكبر. ban biɛra ban ka alaafee na n deei bi zaa daa duwa. Amin, amin. Ka mali yɛli muɣusi Naawuni sɔŋ ti zaa. Amin, amin. Ayo ka ti yɛltɔɣa maa n bala maa. Din ku niŋ maa zaa ti ku laɣim ʒiya yi ku laɣim ʒi Naawuni duu tɔŋ leba Naawuni duu n bala maa luɣuli kam ka yi ku ʒiya Naawuni duu ka di nyɛ ka di nyɛ ka di lee maa. Tin ku ʒiya sali ni duma naa maa di zaa di duri zuɣusaa. Sagbana yɛn yoomi ka haske maa zaa pili ti ka ti naan yiɣisi tɔ Naawuni palli ti ti. Di zuɣu ka n mali lahiʒiba ti karim ninsal kam zaa ti ku yɛn kpi o yɛn kpimi ni nyaɣisim. O yɛn bahi o ni bahi wuti yɛltɔɣa nyaɣisa ŋɔ ka o ku mali haske ŋɔ ka naan bahi Naawuni niŋ ti ka tari lala. Ka a kana lala maa so ti lala maa ti gbaam ti noya ni ti daa ti yɛltɔɣa shɛŋa bi nya ka yɛli maa bi nya ka yɛli maa dini yɛn gabiri nira ka n teei maa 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 kpaŋmana o maŋ daa kpi dabaayi ŋɔ o maŋ daa kpi ti daa chaŋ Naawuni zuɣu ti ni daa paai ti sum maa maa makum na ka a nya o haske o nini polo haske maa ka o niŋla shahadatu an la ilaha illallah Naawuni zuɣu amaa ya o daa yiri kanna karim maa Kumbɔŋ ka o daa yira n-kanna karim ka kuna hal kumbɔŋ paɣa ni be kpɛga na kanna ka kuna hal saŋ o paɣa beni ka kanna ka kuni sabirigu ni tɔliŋ ni naantɔŋ amaa shɛba be yiŋa bɛ tooi yirina Naawuni chaɣ bɛ gba yina tali ka bɛ kanna ka kuna n-kpɛri chaaji kuna shɛŋa nyɛ m ma ŋun daa yɛn karim n daa yɛn bahi shɛm nyaɣisim zuɣu Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Naawuni niŋmi ti katari insha Allah. Eh Naawuni yiko puuni ti suhu adua tiri a ʒiya maa bɛ daa zuba bɛ kpuɣila bɛ baaji zaa eh bɛ chaŋ ti da nɛma ka zaŋ chaŋ ku paai ka bɛ di tɛbi baaji maa ka chɛ ba di zaa di taɣila binshɛɣu Naawuni labisi din gari na ti zaŋ ti ba Naawuni labisi din gari li ti ba ka ti ba suɣilo ka ti ba suɣilo ka labisi dama tuma aliheri kam bɛ tumdi li mi ka Naawuni ti dahima ŋɔ maa imaani ka o yɛn ti a pahi maa Naawuni pahim ba imaani Naawuni niŋmi ti ka tari ka labisi din gari li ti ba insha Allah bismillah. صلوا على نبي الكريم عليه وسلم يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله ملك الملك يا الله ذو الجلال جلال والإكرام ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام ملك الملك يا الله ذو الجلال والإكرام يا يا الله النور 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 يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله صلوا على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين لا لا تنقضي.